Ҫиллӗ те ҫумӑрсӑр ҫанталӑкра пирус юлашкисем пӑрахни, кӑвайта тӗппипех сӳнтерсе хӑварманни ял хушшинче тата вӑрмансенче пысӑк пушар кӑларма пултарать. Пӗрмаях аса илтереҫҫӗ пулин те ҫӑлавҫӑсем патне куллен шӑнкӑрав килет. Ҫуркунне ҫитнӗренпе Трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫуртсен хушшинчи пӗчӗк лапам тӑватӑ хутчен ҫуннӑ. Те ачасем алхаснипе, те аслисем кану вырӑнӗ йӗркеленӗрен. Апла пулин те пушар енчен ҫак вырӑн питӗ хӑрушӑ. Кун пек лаптӑксем ялсенче те, хуласенче те чылай. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 515 пушар тухнӑ, 50 ҫын ҫунса вилнӗ. Инкекӗн тӗп сӑлтавӗ – ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни, пирус туртни, юсавсӑр электрооборудованипе усӑ курни е сӳнтермесӗр хӑварни. Ҫуллахи вӑхӑтра вара ҫӳп-ҫап ҫунтарнӑ чухне е шашлӑк пӗҫернӗ хыҫҫӑн сӳнтермесӗр хӑварни инкек патне илсе ҫитерет. Апрелӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушара хирӗҫле ятарлӑ режим вӑя кӗчӗ. Ҫак тапхӑрта шашлык ҫинчен пачах манса каймалла, сад-пахчара, кил-ҫурт таврашӗнче, уй-хирте типӗ курӑкпа ҫӳп-ҫапа пачах ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑснӑшӑн административлӑ е уголовлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Юр кайса пӗтнӗ май типнӗ курӑк, ҫӳп-ҫап таврара питӗ нумай. Ку та пушар сӑлтавӗ пулма пултарать. Ҫавӑнпа та халӗ пур ҫӗрте те субботниксем йӗркелеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Чулкӑмака ялӗнче те ҫынсем уявсен умӗн хӑйсен тавра илем кӗртеҫҫӗ. Халӗ эпир паян кунта пурте тухрӑмӑр. Офис хӗрӗсем пурте ӗҫлетпӗр. Администраци те пӗрле тухрӗ, библиотекарьсем те пӗрле тухрӗҫ, пурте пӗрле ӗҫлетпӗр. Анчах ҫӳп-ҫапа ҫунтармалла маррине, ялтан полигона илсе тухмаллине ҫӑлавҫӑсем тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Александр Отяков, Бахтияр Велиев, Виктор Степанов.